Às dèidh gu Port Adhair Steòrnabhaigh. Am faod sinn sgrùdadh a dhèanamh air na bagannan agam, mas e ur toil e? Faodaidh gu dearbh. Air am baga agad aonar a h-uile càil a tha seo. Rola stag. Ach dè tha na bhroinn? Pìos marag dhubh Steòrnabhaigh is isbean le ubhal is peur. Duilich, ach cha bhi cead agam siubhal à Steòrnabhagh leis a sin. Cunnart bio a dh'fhaodadh a bhith ann do thìr mòr na dùthcha. Carson? Chan eil ann ach rola. Ma dh'fhaodte gur cuan coltach dìreach rola. Ach tha na h-ùbhlan sin amh. Dh'fhaodadh e sgrios a dhèanamh planntrais taobh a-muigh Steòrnabhaigh. An e mayo no ìm a th' air? 'S e margarine a th' ann. Ò, mo chreach. Dè a-nis, tha iad uile fo 100 millilitear agus mas math mo thuigse, tha sin a rèir na lagha. 'S e rud a th' ann, chan eil e ceadaichte dhuinne deoch-làidir bho seo a thoirt a-mach às an eilean. Dhèanadh e cron air taighean-staile tìr-mòr. Duilich, ach sin na riaghailtean. Feumaidh sinn iad seo a thoirt bhuaibh cuideachd. Tapadh leibh airson tadhal air Port Adhair Steòrnabhaigh. Turas math dhuibh. Slàinte. Slàinte. Dè tha sinn ag iarraidh? Taghadh agus cumhachd nas fheàrr do luchd-glèidhidh nan taighean-solais. Is cuin tha sinn ga iarraidh? Sa bhad. Dìreach sin. Paidhir a bharrachd. Ò. 'S e briosgaidean nas motha. Ò, gu dearbh. Wi-Fi nas luaithe. Ò, tha, gu dearbh fhèin. Goireas lioft airson an staidhre. Ò, dìreach, ò. Television le sgrìn nas leatha. Agus iomadh seanail seach dìreach Freeview. Ò, aye, agus gus an aontaich na manaidsearan sin a thoirt dhuinn, bidh solas mòr dheth. Cuin a fhuair sibh a' bhigead seo airson deasbad mu aontachd co-dhiù? O chionn ceithir latha. Thèid mise suas is cuiridh mi air an solas mòr iad. Leig air a' chait, gus an gabh iad ris na h-iarrtasan againn. Ò, aye. Dè tha ceàrr ort? Cuin a tha an solas sin dol a dhol dheth? Tha mi a' spàrstadh. Ò, chan eil duine fios. Duilich. Ò. Am biodh tu cho còir agus a dhol air ais gu do shuidheachan? Tha mi ag iarraidh dol dhan taigh. Airson do shàbhailteachd fhèin, mas e do thoil e. Sàbhailteachd fhèin. Sàbhailteachd fhèin. Na smaoinich mu dheidhinn. Chan eil. Tha Tha Oifis na Sìde air innse gu bheil e a' dol a sgur dhen cleachdadh a bhith a' toirt ainmean fireann agus boireann do stoirmean, leis nach eil iad seo a' deasachadh an t-sluaigh son na sìde. Leis a sin, an àite Stoirm Anthony, gheibh an stoirm a tha air fàire an ainm Stoirm Cotàmar agus Bònaid. Madainn mhath, a Sheòrdain. Madainn mhath. Tha mi air faighneachd ort tighinn an seo airson coinneamh gus bruidhinn mu dheidhinn d' adhartas san oifis seo. Madainn mhath. Tha sinn an seo airson notaichean a ghabhail. Tha dragh orm nach eil sinn air piseach fhaicinn a thaobh na Gàidhlig agad. Tapadh leibh. A Sheòrdain, tha thu air tòrr Beurla a chleachdadh san oifis, agus tha sin a' toirt buaidh air càch. 'S e ur beatha. A Sheòrdain! It's Jordan! Wait, wait, wait. Am I in trouble here or something? Tha Gàidhlig ga bruidhinn an seo. Right, I'm done with this. I'm off. Thalla às cagainn Bruis. Cò dh'ionnsaich sin dha? Hey, ma'am. Tha sinn airson check-in a dhèanamh. Ainm? Na Carters. Lìon a-steach am foirm a tha seo. Dè tha sibh a' dol a dhèanamh fhad 's a tha sibh air an eilean? Ò, tha sinn a' dol a choimhead air a' chaisteal, dachaigh nan Dòmhnallach. Yeah! 'S e ban-Dòmhnallach a bha mo shinn-shinn-sheanmhair. Agus an uair sin, a' dol gu Achadh a' Bhlàir, far an deach iad a mhurt. Is cuideachd, tha sinn ag iarraidh a dhol a shealg na tacaisean a th' ann mun cuairt an seo. Tacaisean. Sguir dheth. Yeah, leugh mi mu na tacaisean, faigh an t-fiadh. Ò, aye, na tacaisean ud. An fheadhainn a tha a' ruith mun cuairt nam beanntan. Yeah! An fheadhainn le dà chas a tha nas giorra na an dà chas eile, airson 's gum bi e nas fhasa dhaibh ruith mun cuairt nan cnoc is uile. Sin iad! Càit am faic sinn na creutairean seo? Tha iad sa h-uile h-àite. Dh'fhaodadh tu tionndadh mun cuairt aig àm sam bith 's chitheadh tu fear. A bheil thusa ag ràdh nan tionndainn an-dràsta gum faic... Hey, Sgioba. Mise a th' ann, Gael Gal XO. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu dòigheil. Tha video caran eadar-dhealaichte agam dhuibh an-diugh. Chì sibh gu bheil mi gu math stripped back gun mhaise-gnùis sam bith. Tha mi airson a bhith onarach dhuibh, Gael Gals agus Gael Guys. 'S e fans a th' annaibh, gun teagamh sam bith, gam choimhead bho astar, agus ged nach eil mi eòlach oirbh, ur n-ainmean, no càil sam bith mur deidhinn, 's e teaghlach a th' annainn. Mwah. Ach 's e àite eagalach a th' anns an t-saoghal, làn bhròn agus mì-cheartas. Ach tha mise airson rudeigin a dhèanamh mu sin. Feumaidh sinn uile a bhith dòchasach agus a' tighinn còmhla. Ò. Teannaibh dlùth is togaibh fann, mo chridhe trom air m' aineol. Mi fada o eilean nan damh, dam, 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 da-dam, da-dam. 'S bho thìr nan gleann 's nan gleann. Sin dìreach preusant bheag bhuamsa dhuibhse. Nuair a tha cùisean a' fàs duilich, dìreach smaoinich ormsa, mo ghuth, 's mi a' seinn dhuibh. Agus nach cuir sibh am video seo gur caraidean son togail a thoirt dhuibh. Hashtag sgaoil an gaol, sgioba. Ok, mwah, bye!